Ntxov, cov phooj ywg nyiam qaib dib na, zoo siab. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib kuv dab laug cov qaib dib. Cuab tuaj tiag tiag cov no. Dab laug nyiam qaib dib heev na. Quav haib mus no. No qua zoo tiag tiag. Qua lub qua xwb tsis muaj lub xaus li ntawd, tuaj zoo tiag tiag tus qaib no. Khav tiag tiag. Qaib 4 lab na, tus no. No yog qaib 4 lab. Cuab tuaj zoo tiag tiag, tus no ces tuaj poj tuaj laus tib si. Lawv coj mus cuab tseem tuaj ib tug kauv thiab, lawv dab laug tseem tua lawv ib tug kauv thiab na. Tus no yog qaib 3 xyoos ntau 4 xyoos na. No ces qaib laus kiag, cuab tuaj zoo tshaj plaws li. Thov txim rau cov phooj ywg leej twg tsis nyiam qaib ces txhob xav li cas na, cov nyiam qaib ces hais cov nyiam qaib thiab na. Ub, khav tiag tiag, tsheb tim rau yus xwb. Puas zoo nkauj thiab? Tus no tseem qaib cuab qaib dib na, tsis yog qaib qus kiag, qaib cuab xwb na, tab sis mas quaj zoo tiag tiag. Qua li no xwb lauj, qua no tab sis mas pov lawm ces nkaus zoo zoo ces. Tus tom no qaib dib liab. Ob tug no ces tib cov qaib dib xwb tsis yog qaib qus kiag. Tuaj zoo tiag, hais txog lub tuaj ces kav tsij npaj phom kom khov kho ces. Quaj zoo tiag tiag. Quaj zoo heev. Khav tiag tiag, lub sij hawm no sij hawm dhau lawm, sij hawm dhau cuab qaib qus na, tab sis mas qua kho siab zis no xwb. Sij hawm dhau cuab qaib qus na, tab sis mas tsis yog qaib qus ces qaib dib xwb ces nws tseem khav heev na. Qaib dib xwb ces khav. Quaj zoo tiag tiag, ko tw ces cuag mus nkaus qaib qus ntag. Tus no ces yuav 4 lab los na, ho tus no yuav 3 lab 5 na. Tus no qaib laus yuav 4 lab los. Lawv rov qab tuaj muab qub nqi kiag muaj 5 lab tab sis mas tsis kam muag. Dab laug nyiam dhau heev lawm ces tsis kam muag na. Mus ib npag no ces tseg lawv tej cuab ua ntej yus mam li cuab lawv qab xwb lauj. Lawv tej cuab ua ntej yus mam cuab lawv qab xwb los yeej laib li ntag. Pov rhees ces qua muaj plaub tsib suab tag nrho ces xam xam ces thaum twg yog xam xam ntawd ces kav tsij npaj kom zoo zoo lawm tuaj xwb li ntag. Ho cas lawv ib tug los mos no, tus los mos tus no qaib mos mos na. Qaib xyoo no thaum lub 5 hlis 6 hli ntawd ces tseem tab tom me me aiv, paub nkauj paub laus xwb na. Qua zoo diam thiab tus no. Hais tus poj dawb pob ntseg ces dawb pob ntseg na. No dawb pob ntseg na. No noob qaib 4 lab na. Qaib mos xwb, qua zoo tiag tiag. Qaib, luag tej seb luag tej nyiam li cas xwb, kuv ces kuv nyiam cov qaib ko tw tsis tsa na, ko tw ncaj ncaj los ko tw pau tsawv li no na. Ho yog cov qaib ko tw tsa tsa ces kuv ho tsis tshua nyiam heev na. Cov phooj ywg nyiam qaib, cov phooj ywg nyiam cuab qaib qus na, quas li no xwb tiag. Quas li no tab sis mas tuaj zoo tiag tiag. Tus tom no los kuj zoo kawg kiag tab sis tsis quav thiab na, me ntsuag lau qaib xwb. Tab sis yog tias laus lawm tej zaum ntshe nws quav ib nyuag tawv zog ob tug tod tab sis mas quav yoog poj lawm. Tus no ces yog tus me noob qaib 4 lab no tus me nyuam kiag na. Tuaj zoo tiag tiag. Quav li no xwb. Leej twg nyiam no los ho noog noog na. Tab sis mas lam tso saum no xwb, qhov no mas kuv hais xwb os. Kuv dab laug ntshe nws tsis kam, nws nyiam dhau lawm, lawv cov tuaj txaj coob tshaj plaws li, nws tsis kam muag li lawm. Ces hnub no nqa kiag tus no mus cuab, los kiag hnub puav, nqa kiag tus tom no mus cuab no xwb na. Khav tiag tiag. Qaib ces tsuas khav li no na, lub sij hawm no yog lub sij hawm tsis khav, qaib qus tsis khav lawm ces yog qaib tsis khav no ces tsuas khav li no na. No tseem qaib dib xwb na, tsis yog qaib qus na, tab sis zoo nkauj mus nkaus qaib qus. Tseem tseem qaib cuab tiag tiag na. Tab sis mas khav mus nkaus, zoo nkauj mus nkaus qaib qus no. Zoo nkauj tiag tiag. Nej puas nyiam lub suab quas xwb los cov phooj ywg los? Kuv ces nyiam heev ntag lauj. Cov yawm yij yawm dab tuaj qiv mus cuab xwb, yog txhob yog ntawd ces yeej tuaj nyav kiag lawm. Tab sis mas muab xav tias kav liam tsis nws yug los ib yam yus yug. Ces kav liam xwb na, txhob yog li ntawd mas yeej nyav coj mus yug kiag os. Quas zoo tiag tiag, quas kho siab zim cov no. Zoo nraug tiag tiag. Plaub daj rhuv, tus no yog qaib daj na. Tus no yog qaib liab. Qaib liab qaib dub lawm yog qaib liab. Teb chaws no ces hais qhov qaib qus xwb ces coob kawg nkaus tab sis neeg yus tus qaib tsis tuaj ces mus cuab ces no tuaj los tuaj ib ob tug xwb na. Cov qaib tuaj tuaj li no ces yus tseg lawv cuab tag yus mam cuab lawv qab na. Lawv cuab ntej yus mam cuab lawv qab los yeej laib li. Quas zoo tiag tiag na. Cuab ntej yus mam cuab lawv qab xwb na. Yus mam li pov cov lawv qab lawv cuab tsis tuaj ntawd xwb na, tab sis mas muaj ib zaug ces 30 tawm tus, qhov tsawg kawg los 10 tawm tus, 15 rau tus ces yeej muaj laib qees no. No ces qhov yus mus tsis laib quas quas qaib qus yam ces qhov ntawd ces tsis hais kiag na. Laib xwb xwb li na tus no. Mus ib zaug no ces peb mus cuab ces yeej yog laib, ob tug no cuab ces yeej tua txog, laib tua txog 10 tawm phom 20 phom rov qab rau saud xwb na. Ho cov tsis laib no ces, tsis laib cuab no ces ntshe ho tsis muaj qaib qus thiaj tsis laib cuab na. Qaib ej na, cov no yog qaib ej qaib keej los nrog kuv saib na. Qhov no lam tso rau saum no kom peb tau saib thiab nrog saib thiab cov qaib zoo zoo nkauj, cov qaib qua zoo zoo no kom peb tau pom xwb ho tsis muag na. Tseg cuab, Tseg ua noob xwb na, tsis muag na. Cas tus tom no tsis qua ne, tus los mos no qua mas. Zoo tiag tiag. Ua zoo mus no. Li ntawd xwb na, nyob zoo cov phooj ywg nyiam qaib dib sawv daws na.